Saludos, ami ta Rene Martina ku 40 aña di eksperensia. Awor aki tur djaluna den Un Sita ku Bo Salú kaminda mi lo bai splika bo kiko ta kome i bebe loke ta bo salú, kiko bo mes por hasi pa kuida bo salú pa evitá malesa. Pasobra kere mi, despues di 40 aña nos tur ta haña nos ku e ta yega bin bati na bo porta. Anto bo mester sa kon kuida bo mes. Tur djaluna mitá di ocho riba Pika Pika TV. Shona tur, bon nochi, bon nochi, bon nochi. Welkom un bia mas un sita ku bo salú. Pasobra bo mes sa, nos salú ta den nos man e ta i ta nos tin ku kuid'é pasobra ta nos kurpa, ta nos ta sinti loke nos ta sinti, ta nos por bisa kiko nos ta sinti. Dus awenochi nos ta bai tin Rene Martina un bia mas den Un sita ku bo salú. Anto awe e tema ta bai ta suikerziekte, anto vooral bou di nos muchanan. Algu inkreible, mi ta haña esaki hopi erg, pero ta un bèrdat krou. Dus laga mi no wara mas, laga nos kuminsá invitá René. René, bonochi, bonochi, wèlkom, wèlkom un bia mas den un sita ku bo salú. Mi ta spera ku tur kos ta bayendo bon ku bo, ku bo ta kla pa basha bala awenochi. Awenochi nos ta ban papia over di suikerziekte. Dus ya, laga nos ban wak kiko ta kome ku bebe en kuanto esaki. Bon nochi tur hende banda y pe otro paisnan cu ta bon tardi. Cual bon ta mas nacion ta scucha bon ta Hulanda so. Dus tin hende kinan tambe ta scucha dus to bon tardi bon nochi. Bon tardi bon tardi. E reto cu suikerziekte ta cu e koki ta explotando y hasta bou di hobenesnan e ta biniendo mas y mas voor. Pero e idea djawe ta pa crea un concientisacion pa bo haña un idea con bo por haci pa evita e cos ey y kico bo por haci. Con bo tin cu cambia, kico bo tin cu cambia pasobra mas y mas e cos ey ta lantando drasticamente. Anto con fastioso ta cu un con manera sucu, diabetes, entra na bo kehonan mesora, pero e ta na bo kehonan despues. Pero prome ke manifesta si bo ta haña cierto keho chiki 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 ta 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 bin. Anto awendia logicamente ta extra dificil pa want'e pasobra Rita, televidentes, tur, tur, tur kos tin suka den. Anto loke nos no ta realisá, nos ta kere ku e industria di kuminda ta basá riba pa traha kuminda mas saludabel. No, e industria di kuminda ta pa bo krea situashon pa bo bai kome algu mas tantu, pa bo kustumá na kome, pa e ta smak plasentero, dus ku bo ta keda bin bèk buska mas i mas. Entonces esei ta di e di e idea pa awe pa haña un idea de ke se trata Ja. i kon pa hasi ku suku. Ja, ami mes René de laatste rei ku ami tabata na Kòrsou mi ta bisa ta inkreible ku bo bisa wèl bo ke kumpra un juice, juicenan ta zoet zoet manera ta stropi. Anto mi ta bisa Hendenan no ta realisá ku e kos aki no por ta bon, mas zoet e ta, mas bon. No! Pasobra e tin muchu suku den dje. E ta smak mihó awor no. No, pero pero René, pero e no ta bon pa bo salú, mi ke mende. Anto aweró mamanan ta grita, no, e mucha tin manera adei adei, e mucha ta manera un stuiterbal, pero ta e suku ei ta dun'é asina tantu energia ku e no sa un kiko e tin ku hasi kuné ku ta asina e tine asina aktif, e ta asina mas aktif ku un moska. Sí, esei ta kos fastioso di suku, e echo ku e ta influensiá diferente kos, reakshon den bo kurpa, ku hende no ta mira mes ku ta suku. Anto bo tin kòrda e juice ei ku bo a papia di djei ta fe ora e muchanan ta chikitu. Nos ta duna nan e kosnan ei. Dus nan ta lanta hañando un overdosis di suku, anto esei ta bai afektá nan. I esei ta pone ku Kòrsou awor aki, entre otro, kompará mi kisas ta na di dos òf di tres lugá mundialmente loke ta suku i na di dos lugá loke ta problema di nir, ku tambe ta relashoná ku e asuntu di suku ei. Dus, kiko ta suku presis? Nos tin e kos a yama diabetes mellitus, anto e palabra mellitus den Latijn ta signifiká honing zoet, anto ta p'esei esun e sabor ta kambia, anto foral loke ta e tabata antes hopi aña pasá ku no ta tin tur e metodonan di tèst ainda, a base di un hende su urina nan ta ta determiná si e tin suku. Por ta e dòkter mes ta aprofa e urina i tin ora bo ta mira tin hende ta uriná anto bo ta haña yen fruminga rònt di nan riba tera, dus ta pasobra den e suku e ta den e urina e ta manifestá promé. Dus suku diabétiko ta ora ku e nivel di suku den bo sanger ta subi demasiado. Ora e bisa suku den bo sanger, bo no tin imaginá bo ku ta e suku mes, pero tur loke bo kome den e kurpa ta wòrdu kombertí den glucose ku ta bloedsuiker. E bloedsuiker e ta nesesario pa henter e energia i e trabahamentu di tur sèl den nos kurpa. Ja, sí. Dus e ta e ta eigenlijk bo ta haña un ontregeling di e glucose ku ta e palabra ku ta wòrdu usá pa bloedsuiker. Bloedsuiker ta e palabra ku ta wòrdu usá pa ora bo a kome algu E suk e ta kurpa ta kombertiele den suku ku ta nesesariamente pa forma energia. Tin un par di kuminda ku ta ora bo kome e kurpa kombertiele nan efekto ta kasi meskos ku suku. Por ehemplo bo a bisa un kos asina ta kosnan di hariña, anto nan tin un kos ku yama glycemische index ku ta indiká dus e nivel di suku den kada produkto. E glicemische index, dus si bo bai compara pan cu suco ta casi mescos, ta casi mescos. De men ken ora imagina bo cu si bo ta come un exceso di pan ya caba kico ta pasando den bo curpa etcetera cu e continuamente E kantidat di suku ku ta wòrdu eksponé na dje ta demasiado haltu. Anto esaki ta okashoná un kos ku yama insulina resistensia. Insulina ta e hormon ku e kurpa ta produsí pa e suku wòrdu apsorbá i por drenta e sèlnan. Dus e. Glucose, e suku ku e kurpa a kombertí e kuminda den dje pa e wòrdu apsorbá e mester di e insulina ku ta esei su trabou. Segun mi nos tin un plachi di esei, plachi uno segun mi, unda bo ta mira ku e insulina komo si fuera ta e yabi, si bo ta mira akinan, ta e yabi pa e glucose por drenta den e sèl. Anto esaki ta e energia ku e sèl tin ku ta pone ku e por funshoná, ku e por hasi loke ta nesesario den e kurpa. Entonces esei ta e importansia di insulina, ta manera un yabi ku ta habri un slòt ku e sèlnan, tur sèl den bo kurpa ta bai apsorbá dus glucose ku ta e suku den e sanger ku a kombertí lokual ku bo a kome den glukosa. Dus tur sèl den bo kurpa, delaster un sèl, tur e triones di sèlnan ku nos tin ta dependé di glukosa pa e energia di e kurpa. Dus esei ta e suku. Anto bo tin diferente tipo di suku. Bo tin e suku ku nan ta yama diabetes tipo uno, esaki ta mas bien algo genetiko, ora bo nase kuné ku kaminda ku bo ta haña ku e kurpa e mes ta destruí e sèlnan den e pankreas, e pankreas ta e organo nesesario pa e suku, dus bo tin ora bo tin Tipo uno ta kaminda ku e sèlnan ta wòrdu destruí ku ta hunga un ròl importante den e kurpa. Oke, e destrukshon di e sèlnan aki ta ora ku bo tin manera un outo-immuunziekte nan ta yama e kos ei, dus ta un malesa outo-immunológiko. Un malesa outo-immunológiko ta ora ku e kurpa tin un òf otro infekshon. Bo no ta konsiente di dje ku ta boi awa, boi tera skondí, pero e ta afektando bo kurpa, manifestando ku sierto kos. Entre otro es, bon esaki ta hopi avansá si, ku e sèlnan ta wòrdu destruí i ku ta kombertí e lokual ku bo kome òf ku ta habri e kombershon pa e insulina pa e glukosa por drenta e sèlnan. Dus esei ta ora ku bo tin diabetes tipo uno, esei ta hende ku ta pasa angua pasobra e kurpa mes no ta kapas di produsí e insulina mas. Dus e sèlnan ku ta produsí e insulina a wòrdu destruí. Anto ora tambe nos tin tipo twee, diabetes mellitus tipo twee, esaki ta esun kaminda ku nan ta usa tablèt, kaminda ku e insulina a kuminsá faya, pero bo por korigiele usando tablet of algo particular pa yuda regl'é. Esaki ta dus e, sí, bo ta mira tambe si ke hende awor aki mas yòn, pero promé nan tabata yama e ouderdomsdiabetes, ta pasobra ora hende bira mas grandi e tabata haña e tipo di suku ei. Esun tipo uno tabata un ku bo por haña fe chikito, bo por nase ku ñe mes, etcetera. Dus tipo twee ta e ora ku segun e añosnan ta pasa ku bo usa entre otro demasiado kosnan zoet ku el a krea un insulina resistensi. Kiko ta insulina resistensi? E insulina ei ku e kurpa ta produsí ta nesesario pa e apsorbashon di e glukosa, e bloedsuiker. Insulina resistensi ta ora ku konstantemente bo kurpa mester produsí e insulina ku na un dado momento e no ta funshoná debidamente mas, entonces ta ora di insulina resistensi. Anto e kos ta ku bo tin ku kòrda, diabétiko no ta e momento ku bo bira diabétiko e suku a kuminsá. E kos ei por a kuminsá años promé ku e insulina resistensi resistensi kaminda bo ta haña ku e insulina no ta hasiendo e ròl ku e tin mester hasi. Anto esei tambe nan tin un un kos ku nan ta midi den e sanger awendia, e HbA1c, ku ta pa wak e suku repartí op un periodo di tres luna. Nos ora ku e sangernan por mira durante e tres ultimo lunanan kon e suku tabata ta, si e tabata haltu, si e ta fluktua, etcetera. Dus bo tin dos kos ku nan por wak, nan por wak e glucose, kiko e suku ta na e momento ei, pero tin un otro metodo ku nan por midi kuné tambe, anto nan por wak e over di e ultimo tres lunanan. Anto hopi bia bo ta mira ku esei ta kuminsá subi terwijl un hende no nesesariamente tin suku ainda. E insulina resistensi Ta na bo hopi síntoma ku bo ta haña kaba. Si nos bai un a un di kosnan, segun mi ta plachi dos, Sí. bo ta haña ku bo ta mira hopi hende tin ora ku nan tin e koki e verkleuring aki na sierto parti di e kueru òf den e kara tambe bo ta mira e tin ora ku nan tin un vlek di e kolo aki den e kara. Hopi bia nos ta kere ta nada pero e koki ta bin dor di insulina resistensis. Resistensi, e koki yama acanthosis nigrans, ta un koki bo ta mira diferente hende ku ne tin ora na e wangnan of sierto parti di e kurpanan, foral den e lasnan kaminda bo ta haña ku e sodó ta para etcetera of bo ta haña bou di e pechunan bo ta mira e hopi tambe. Pero esaki ta un di e señalnan kaba ku e insulina resistensia ta tumando lugá. Anto nan ta kere, nan ta kere ku promé na ya René ta dor di ku e hende no ta baña bon òf un kos asina ei ku ta rustu, anto bo ta haña nan ta usa baking soda pa kita e e koló bruin ei, keriendo ku ta p'esei ami tampoko no tabata sa ku ta dor di suku. Sí. Ora bon, e ta papia di insulina resistencia, por ta ku bo bai ku e suku, ainda bo no tin suku. Pa ainda no ta midi e suku, no, bo suku ta bon. Pero ya kaba e insulina, e kurpo tin ku produsi asina tantu insulina pa e absorba un tiki, pa e absorba e glucose un tiki, pa e kurpo por tin e energia. Awor bo tin ku kòrda, glucose ta e energia pa tur tur organo den e kurpa, tur sèl den e kurpa, tur mester di e glucose pa nan por tin e energia. Anto ban bisa ora ku e insulina resistensi ku e suku no ta wòrdu apsorbá debidamente, bo por haña tambe ku bo ta haña bijvoorbeeld spesialmente bo ta haña desaroyá vèt, èkstra vèt, foral e vèt rònt di e barika. Ja, Sí. sí. Esei ta tambe ta bini dor di e insulina resistensia ta pone ku bo kurpa ta desaroyá vèt. Bo por mira tambe ku por ehemplo un hende por haña depreshon kada bes tin ora pasá nan ta mane sin ánimo etcetera. Tambe e suku ta un parti ku bo pasobra kòrda bon e órgano ku ta usa mas tantu glukosa ku tur otro órgano den e kurpa ta e selebro. E seleber ta e órgano ku ta mester di mas tantu glukosa pa por funshoná debidamente. Dus e selebro tin un prioridat. Dus ke men ku ora e suku kuminsá ku no ta wòrdu apsorbá debidamente, bo por kuminsá dus un depreshon, osea kada bes e órganonan òf e hormonanan ku tin ku wòrdu produsí den e selebro òf den e tripa no ta wòrdu produsí debidamente, anto esei tin un efekto pa e hersenen, pa e selebro. Un otro kos ku bo por mira tambe ta e loke nan yama un hipoglikemia, dus ora e suku ta baha, ta ku bo ta sinti bo suf, bo no tin energia, bo ta sinti bo gana di bai drumi. E tipikonan ei vage klachten, sin pia, sin fundeshi. Sin pia, sin, sin pia, sin man, no? Ora, sin fundeshi, ku bo ta haña e ora ei? Pia sin kabes. Ah, sin pia, sin kabes. I kansa. Ah, pero awor René, mane ti, tin ora ainda ta bisa, ineens bo ta kuminsá, eh, bo, bo, bo kabes ta mane suis, bo ta mira dòbel. Tin di haber ku suku òf ta preshon? E por tin di haber ku suku si, ku en bèrdat bo ta haña e kos ei, pero tin ora bo tin kombinashon di faktornan ku ta organisá algu, entonces esei ta hasié tambe tin ora difísil pa diagnostiká. Pasobra ora bo tin insulina resistensia esei tambe ta bai afektá bo sirkulashon na un dado momento, anto biniendo bèk riba e seleber e di dos Órgano, sistema den e kurpa ku tin mester di mas glukosa, dus nos a mira e promé ta e seleber, e di dos ta e sistema di nervio den e kurpa, dus e zenuwstelsel. Si, e zenuwstelsel. Ta p'esei tambe bo ta mira ku ora hende tin suku, ku nan ta pèrdè e gevoel den e pia ta bira doof, etcetera. Nan ta haña nan ta kana, nan no tin e gevoel den e pia, bou dje plant di pia nan ta sinti e gevoel manera antes of nan ta haña manera nan ta kana riba katuna of nan ta kana riba riba awa of riba si e deskripshon ta muhé di bisa mi e ta komo si fuera ke ta kana den lodo ta e sensitividat di e sistema di nervio a kuminsá bai atras, entonces esei tambe ta un di e síntomanan di e insulina resistensia. Awor René, promé ku bo sigui, bo a papia di pan. Kiko bo ta bisa, bo a papia di pan ku ta mesun kos ku ta suku bo a kome, ora bo kome pan. Awor ki bo ta bisa di aros? Pasobra awor tin un kuestion di no, ora bo herebé aros anto bo hink'é den frishider, bo kom'é mañan, e ta mihó ku ora bo bo kushiná e aros awe, awe bo kom'é. Kiko tin di bèrdat einan? Aros ta suku òf nò? Sí, tambe nan ta bisa di pan ora bo ku bo hinke hasi algu nan hinke den frishider despues e efekto ta bira ménos. Dus tur kos ku ta kontené karbohidrato, zetmeel, ta basikamente ta wòrdu kombertí den e kurpa den glukose, den bloedsuiker. Dus tur e karbohidratonan, karbohidrato ta number uno ta pan, aros, pasta, batata. Mas puro e ta serka di naturalesa, mas mihó, mas ménos e efekto ta. Ban bisa si bo kohe pan, bo no ta haña pan den naturalesa. Pan ta un ko e tin ku nan tin ku trah'é, nan tin ku traha e tarwe etcetera. Si bo wak por ehemplo batata, batata bo ta hañ'é den naturalesa asina ei. Dus e efekto di e batata riba e glukosa ta ménos. Aros tambe ta un tiki ménos ku pan. Dus, sí, dus tur e produktonan ei ta e efekto di e glukosa ta ménos. Dus si bo por haña algu den naturalesa gewoon asina ei prepar'é kome, dus e efekto riba e glukosa lo ta ménos. Dus un kos asina ta batata. E dilema ta ku nos hopi bia aki, foral aki na Kòrsou, bo ta haña kennan gusta kome. Kos mitá mitá. Mitá aros, mitá batata, mitá mitá. Ke un saté ku kiko, mitá mitá. E problema ta bini tambe ora ku bo bai meskla karbohidrato. Esei tambe ta oumentá e problema drástiko. Dus ta esei bis'é nan kome un kos. No kome kon mitá mitá. Mas bo brua e kuminda, mas kompliká e ta bira pa e kurpa pa e vertere. Anto last but not least, un kos ku ta efekto drástiko riba e e glucose, e suku den sanger, ta alkohòl. E e, sí. Alkohòl. Yen e suku. Alkohòl ta suku, anto loke ta e problema ku alkohòl, e ta wòrdu apsorbá mas rápidamente tambe. I vooral ku bo a bebe us'é stoma bashí ta pió trobe, ta manera bo us'é ta bai den sistema. Dus alkohòl ta un kos ku loke nan ta bisa ántes, un glas di biña pa dia òf dos glas di biña pa dia ta bon pa bo salú etcetera pasobra e drive ku tin aden etcetera. Awe ta resultá ku nan ta bisa ku esei ta achterhaald i ku no ta konta mas. Hooguit bo por bisa un be pa siman bo por bebe un. Un biña. Un biña of algo. Pero e ora kiko ta bira, si, pero nada no ta bal la pena mas toch. Ke placer ta den bida? Pasobra tur e kosnan ku nos a hasi ya hasi placen placentero ku nan a voed nos ku extra suku a bai bo kohe un kon mane gebak, bolo. Aha. Mi konosé tin hende ki nan ku ta kome bolo tur santu dia. Sí, tur dia nan mester un pida bolo. Of un pudin. Of un kiko. Anto nos kos dushinan ta zoet zoet. Ta suko puro. Kokada, tur. Tur. Yes. Anto p'esei awo realisá ku nos ta kome kone kokada ku tipe kone ku e úniko pais na mundu ku tin mas hende ku ta dialisá, dus ku tin problema ku nir, ku ta bai dialisá ku e nir no ta funshoná, ta Hapon. Na di dos lugá ta Kòrsou. Dus rònt mundu henter, bo kohe Iran, bo kohe Kuwait, Dubai, tur e lugánan ei ku nan ta den guera ora ki Israel, nos ta mas altu ku nan. Pues no solamente nos ta hopi bon den beisbòl awendia. Futbòl tambe. Futbòl tambe ku nos ta bai asta mundial. Den suku nos ta supkampion di mundu. Awor. Pero Hapon tambe mi no a verwacht esei. Anto tòg nan ta delegá. Sí, Hapon tambe nan ta delegá òf nan ta delegá, pero Hapon tin e echo ku e kuminda hapones di ántes tabata voornamelijk piská i koi laman. Dus awor aki segun e dieta ta kambiando ku nan a bai kuminsá mas bai sistema europeo, merikano etcetera, bo ta mira ku e desaroyo ei a kambia. I ta asina tambe tin sierto Research ku nan a hasi ku ora e haponnan, hapones por ehempel ku ta biba estilo di hapones na Hapon ta biba mas largo ku e hapones ku bai Merka i kambia su estilo i tuma e lifestyle merikano. Korekto. Dus e lifestyle ta bin un ròl masha grandi den e sistema. Anto bo tambe bo pensa un kos ku por tapa un ròl. Nos a mira ku awe dia ta puntra a para riba pa e nos koning ei, Willem Alexander, puntra perdon pa kuenta di esklabitut etcetera ke tipo di koning. Awor loke mi ta puntra mi mes tin ora ta ku nos ta desendente di esei, ke men ku por ta nos tin un genetische imprint, geneticamente nos por ta implementá, pues nase geneticamente ku e echo ei ku komo esklabo ku bo ta ménos, bo no ta bisa loke bo ta pensa, bo ta tene bo boka será, bo ta tene e kos paden, bo no ta dirèkt etcetera. Dus tur e kosnan ei tambe ta afektá bo emoshonalmente. Ja. Dus Stress tambe ta na bo suku, tòg? Sí, stress ta na bo suku dor ku stress ta produsí kortisol, ku ta un hormon, e hormon di stress. Ora bo ta bou di stress, e kurpa humano e ke sobrebibí, pasobra e kurpa ta pensa ku ora ta bou di stress ku mi bida ta na peliger, dus mi tin ku sobrebibí. Dus e kurpa humano ta kuminsá hasi, e kurpa ta kuminsá hasi tur kos nesesario pa sobrebibí. Anto pa sobrebibí, kiko ta nesesario? Ku e. Bo tin ku bai bringa òf kore, pasobra bo bida ta na peliger. Ora bo tin ku bringa òf kore, e glucose ku ta asina importante mester kambia su ruta, pasobra normalmente e ruta ta bai promé na e selebro, despues ta bai pa e sistema di nèrvionan. E tin ku kambia i awor e tin ku bai mesora e glucose tin ku bai e múskulonan, pasobra bo tin ku kore òf bringa. Dus kiko e stress hormoon cortisol ta hasi? E ta blòkia insulina. Dus e ta kontribuí mas tantu e ora ei na e ku nos ta papia di dje awor ku ta e insulina resistensi ku ta tuma lugá ora nos ta bou di stress. Anto esei ta tuma lugá, ta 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 okashoná tambe a lo largo ku ta pone ku bo ta haña suku. Awor mi ta kere tambe un bo wak e kos ei karakter wise no ekspresá lokual ku bo ta sinti òf lokual ku bo ta eksperensiá tambe ta un forma di strès ku bo ta tene paden. Benefetter, si. Si, bo no ta sak'el, bo sa, pasobra e benefisio ta ku bo ora bo saka algu bo a deshasí di dje. Pero nos ta tene paden paso a tin ora nos no ke pa hende sa, pa mundo sa kon nos ta sinti. Nos no ke pa hende mundo mira nos komo hende. Hende chambon. Exactamente, dus nos ta tapa tur nos kosnan etcetera. Bira pressure cooker numa, explota, spat, saka tur kos afó. Bim! Sak'é! Exacto, pasobra ora bo tene paden asina e ta afecta bo, anto esey ta un cos cu ta traha sigur sigur tambe riba e e sucu. Dus eseynan tambe por ta un rol den e hecho cu nos ta contribui awendia na e formacion di sucu en general sin cu nos ta consciente di esey. Pero awor René, na cuminsamentu bo a bisa un cos cardinal cu nos curpa no ta traha suficiente of insulina mas. Kiko bo por hasi pa bo kurpa keda traha e insulina ei of ta ki bo tin ku kome of etcetera? Sí, sí, esei mi ta bini pa dje un dje esaki pasobra e kos ta tu tin método awendia ku bo por nan ta asta bisa ku bo por kura i seguramente ta posibel ku bo por kura diabetes, seguramente di tipo dos bai ku bo no tin mester usa tablet, ma e mira algun kaso no masha di tipo uno ku a yega na e uso di tablet. Awor loke ta influensiá e suku drástikamente ta lifestyle. Pasobra si bo mira e parti di emoshon, ekspresá bo mes e tin di haber ku bo lifestyle, bo estilo di bida. Anto nos ta bin tambe otro parti ku ta e loke bo ta kome, loke bo ta hasi, loke bo ta move, etsetera. Tur esei tin di haber ku bo lifestyle. Anto pa bo lifestyle no ta eksistí remedi ku ta kura bo lifestyle. Ja. No ta existi remedi pa kura, entonces e lifestyle bo tin ku kambia e lifestyle, estilo di bida pa bo insulina resistensia bin drecha. Si no, pasobra no ta existi un remedi pa kambia e estilo di bida. No ta existi un remedi ku bo bisa bo ta expresa bo mes mas. No ta existi un remedi pa e hecho ku aunke awendia bo ta haña hopi hende ta us'el esei ainda. Ku tin ora nan ta bisa ah bo hende ku ta pasa angua tin ora ok mi ta kome un bolo etcetera pida bolo mi ta gewoon pasa un angua extra e ora ei. Serio? Si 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 si. I nos ta lubidando mi ta bole hasi un side step un rato pasobra nos no kaba ke mi kaba ku e tiponan di suku. Ki ora mas bo ta mira hende ta haña suku? Durante di por ehemplo embaraso. Ja. Embaraso bo ta mira tambe tin ora e suku ta subi. Awor dikon? Kiko ta kambia durante di un embaraso? Hormona. Durante di Ablief? Hormona. Exactamente, bo sistema hormonal ta kambia durante di embaraso. Anto e insulina ku nos ta papia di dje ta un hormon. Un otro hormon ku tambe ta influensiá e suku ta glucagon, tambe ta un hormon. Cortisol. Di ki awa? Cortisol ta un hormon. Dus, anto progesteron ta un hormon. Dus ora bo ta na estado, bo sistema hormonal ta kambia. Anto tin un diferensia asta ora bo si bo ta na estado di un yu hòmber òf un yu muhé, tambe ta influensiá. e sistema hormonal diferente. I ta p'esei bo ta mira tin hende muhé ora nan ta na estado den maravias. Nan cutis ta bira shen, nan cabei ta crece, etcetera, total de maravillas, anto bo ta haña otro ta haña un embarazo, anto nan ta pasa un camin di castigo. Mismo. Un, cu un pia den graf, un pia pafó. Sí, sí. Pero nan ta bisa sí, eh, hopi bia ora ta yu homber bo ta bay haña, bo ta bira masha bunita mes. Ta e sistema hormonal ta cambia pasobra dor di un yu muhe bo ta haña e hormonanan femenino ta bira mas activo anto bo ta si tin un desequilibrio caba e ta ocasiona mas desequilibrio anto cu e yu homber e por ocasiona un equilibrio cu ta pone cu en berdad cos ta bay mas bon y bo ta mira tambe e sistema hormonal ta cambia drasticamente anto nos ta mira un di e conan cu ta hopi durante embaraso ta ku hende ta diabétiko awo. I tin ora nan ta haña, René, nan ta haña suku ku asta nan por pèrdè nan embaraso. I e kos ta tin ora dependé kon trempan e kos sosodé. E ta sosodé tin ora trempan ku bo no ta ripará mes, ku promé ku bo a ripará ku bo ta na embarasá bo a pèrdè e foetus kaba. Dus ta sosodé frekuentemente ku di repente bo ta bai bo ta mira sanger, ora ei ta ei ta e ta sosodé. Un kos ku ta pasa tambe ora di suku ta ku bo ta haña E e bon bon suku ta un metabol sindroom metabol sindroom ta un tipo di grupo di malesa ku bo ta haña ku por ehemplo preshon suku haltu etcetera extra vet etcetera ku un kos ku nos ta mira tambe ora di e suku ta e of e insulina resistensia ku bo kurpa ta apto pa haña mas inflamashon. Dus mas ontsteking e tur kaminda. Dus hende ku ta haña inflamashon kada bes ku ta kondusí na un dado momento na auto-immuunziekte, malesanan inmunitario, kaminda e kurpa ta ataká e kurpa mes. Tambe tin di haber ku diabetes, ku e insulina resistensi ku bo ta haña mas ontsteking, mas ontsteking. Anto tambe bo tin ku kòrda ku e ontstekingnan ei tin ora nos no ta ni konsider'é ontsteking. Imagina bo por ehempel e ontsteking bo ta haña ta por ehempel e karni djente. Bo ta haña mas inflamashon di bo karni djente. Bo ta pasobra ora bo ta bai dentista bo no ta bai asosiá ku ta e insulina resistensia ta pone ku bo si ku e karni djente bai atras. Sí, ku bo haña ontsteking na bo tandvlees ta ta suku. E insulina resistencia ta kontribuí na e suku. Tin otro faktornan, pero ta e insulina resistencia. Dus ban bisa por ta ku ta tin un bakteria òf loke sea, pero dor ku bo tin e insulina resistencia bo ta mira esei. Por ehemplo, awe mi a mira un señora ku tabatin un sierto bakteria ku ora el a haña El a biaha, el a haña un sierto bakteria. El a bai hospital tokó, el a keda tres siman, nan a tèst, nan a bisa si e tin un tal bakteria, un pneumococcus. Awor e pregunta pa mi ta, dikon nèt abo di tur e hendenan ku ta haña e bakteria, pasobra ta mas hende ta hañ'é, dikon nèt abo ta bira malu, ta bira hopi malu? Ke men ku bo sistema inmunológiko tabata afektá kaba, ku bo kurpa no ta tin e kapasidat pa kombatí e infekshon. Pasobra si no kontaña e e bo ta ta un bakteria ta bo ta supos si hañ'é bo sa bo no ripará mashá. Foral tur e tipo di bakterianan streptococcus, staphylococcus, tur e coccusnan ei ta konan ku e kurpa mes ta supos si por handle. Anto si e kurpa no handle e ku no por handle debidamente pasobra bo sistema inmunológiko ta involukrá, anto por ehemplo por ta bo tin insulina resistensia, por ta bo tin un tiki sanger abou etcetera. Pasobra kòrda bon ora bo tin sanger abou e sanger ta transportá tur kos, hormonas, tur e kosnan nesesario. Pero un kos importante ku e sanger ta transportá tambe ta oksígeno. Anto kada kos di e planeta aki ku no ta haña oksígeno ta bai atras. So, meskos ku tur sèl den e kurpa ta dependé di glucose, bloedsuiker, tur sèl den e kurpa ta dependé tambe di oksígeno, zuurstof. Si no tin sufisiente zuurstof, atrobe e seleber ta haña tur. Si no tin sufisiente pasobra e seleber tin prioridat riba tur e kurpa. No e kurason manera nos ta kere, pero ta e seleber tin e prioridat. Pasobra dado momento hende paña un hersendood ku bo nada no ta funshoná. Dus e seleber den tur sirkunstansia tin e prioridat. Anto e sanger ta transportá e oksígeno. Dus e ora ei, si e celebro no ta haña sufisiente oxígeno, e ta bai atras, pero bo ta haña kaminda, por ehempel, e nervionan ku ta bini na di dos lugá no ta haña sufisiente, e nervionan ta kuminsá bai atras i ta p'esei bo ta mira e hopi ku hende ku tin suku, nan ta pèrdè e ful di nan pia, e tenchinan, kiko etcetera, te ku nan ta pèrdè tenchi, nan ta pèrdè pia, etcetera. Dus ta segun ku e suku, e glucose no ta yegando. Anto e kos ta hopi bia e ta un plus plus. No ta E insulina resistencia so bo tin, bo tin un cos, bo tin dos cos, bo tin tres cos, bo tin cuater cos, bo tin cinco cos. Anto hopi biaha bo a bisa bo tin cuater cos, e curpa por deal cu tur cuater. Bo sistema por sigui funciona, pero dado bo ta haña un di cinco acerca, anto awor esun di cinco ey bo curpa no por deal mas cune. Anto e ora ey no ta suficiente mas pa bo djis deal cu e di cinco cos, pero awor bo tin cu bay deal cu tur cuater pa bo por crea un un sanashon. Dus nos ta mira tur tipo di ontstekingen por surgi links rechts debí na e e insulina resistensia. Awendia nos tin un tipo di suku ku nan ta yama diabetes mellitus tipo tres. Bo ta tin tipo uno, tipo dos, tipo tres a bien serka bo. Tipo tres ta e parti kaminda nan ta papia di Alzheimer. Dus e problemanan mental. Dus ta resulta ku esei tambe tin di haber ku e problema di suku. Awo, ma kon ta bon, e seleber ta e parti, e organo mas importante den e kurpa ku mester di glucose, zuurstof, etcetera. Dus si tin algu problema den e aanvoer, e ora e por pone ku e ta bai atras malí. Bo por kuminsá haña demensia, ya, Alzheimer. Anto ta resultá ku asta tin un, nan ta kuminsá deskubrí awor aki ku tin den e selebro mes atrobe, aparte di e insulina tur e kosnan, e mes tin un sistema di midi i zòrg pa e apsorbashon di suku. Ke men awor si bo no ta hañ'é sufisiente, bo no ta hañ'é komo debe ser, lo no ta nada straño ku den e selebre ta bai atras. Anto e kos ta, bo a bisa Alzheimer meskos ku diabetes mellitus tipo dos tabata un koko nan ta haña na grandi. Bo a bisa pasa setenta bai ariba o ainda bo sa pasa ochenta bai ariba. Awor ke bo ta mira e kosnan ta bini for, ta bin dilanti na un edat mucho, mucho mas hoben. Dus bo ta mira hende den nan karera di sinkuenta etcetera, por ta tin ora mas yòn mes. Mes, sí. Sí, anto bo ta haña nan ta buska, ta kon yama e kos ei? E kinko biloba, nan ta bai bebe pa nan serebro. Kaba ta ta suku te e boosdoener ku ta bezig ta daña henter e sistema. Awo René, Alzheimer ku verkalking te meskos òf nan ta otro? Pasobra tin Parkinson tambe. Alzheimer ku verkalking ta mesun kos òf ta otro? No, nan ta otro, ounke kòrda bon, semper ta plus plus plus. Nos a mira e Alzheimer tin di haber ku e selebro, ku e hersenen, ku e hersencellen. Awor e hersencellen ei ta depende di, nos a mira e glucose i zuurstof. Pero loke ta pasa ku ta ku di Alzheimer i ke otro koko di ta? Verkalking. Ah, verkalking. Sí. Awor, nos tin ku komprondé ku e kurpa humano bou di tur sirkunstansia ta traha pa keda bibu, pa sobrebibí. Dus e kurpa bou di tur sirkunstansia e ta bai buska un método pa funshoná ku e kurpa ta keda funshoná mas largu posibel. Awor ki ora bo ta haña verkalking? Verkalking ta ora ku bo ta haña afzet di kalki ku e kurpa no ta por deshasí di dje òf no ta apsorbá, e ta deposit'é den e adernan òf tambe den e selebro etsetera, e ta deposit'é kaminda ku e no ta hasi daño mesora. Ke men E verkalking ta tuma lugá den e adernan, anto ora e sirkulashon ta bai atras di mes. Pero dikon e ta tuma e verkalking ta tuma lugá den e adernan? Pasobra esei no ta mata bo mesora. Pues e kurpa humano ta funshoná un tal sistema ku e ta store, ban bisa ku e no por deshasí di e. e kalki, e ta puntra unda mi por warda e kalki aki te ora mi ku mi kon forsa ku mi por deshasí di dje, unda mi por ward'el ke ta hasi mas ménos daño posibel. Anto un kaminda ke por ward'é ke ta hasi ménos daño posibel ta den e adernan. Anto bo ta haña ora loke nan yama verkalking, dus bo ta haña ku un ader ta asina aki ta akumulá e den dje, e ader ta bira mas smal, e ta bira mas smal, e ta bira mas smal te ku un dado momento hende por haña un atake celebral etcetera. Anto mayoria bia ora e bo haña e verkalking asina bo ta haña un bloedverdunner pa e sangre bira mas awa pa e keda sirkulá. Entonces bo a bisa si e tubo tabata asina keda bira asina aki bo ta hasi e sangre mas awa posibel pa e keda sirkulá mas largo posibel. E desbentaha ta ku un bloedverdunner ku ora e sangre bira mas awa e tin e tendensia pa kuaha mas lihé pa pega na otro. Dus bo ta haña ora ku bo ta haña rouleauvorming, apesar ku e sanger ta stroom, pero e ta mas klonterig na modo di papia. Dus e Alzheimer i verkalking ta dos kos diferente, pero e verkalking por yuda kontribuí na e e Alzheimer of e dementie. Akinana Ana ta bisa, Mi konosé un hòmber hindustan biba na Hulanda ku tabata tin dieseis aña diabetes dos i awor e tin kuater aña sin suikerziekte. E ta dunando lès di lokual e ta usando i e ta bou di begeleiding di dòkternan. Ais. Ana, bo tin ku puntr'el ta kiko el a usa of kiko ta usando. Pero los di loke ta usa, manera mi a bisa kaba, probablemente e lo mester kambia su lifestyle. Anto hablando di Hindustan, Hindu en general, e pais en berdad mi a lubida nan tin un tendencia genetico etcetera ku bo ta mira e nivel di suku bou di Hindustan ta mucho mas alto mundialmente. Correcto. Dus Hindustan tin un fayo genétiko i ku ta kondusí na e e formashon di e suku. Dus ta algu ku genétis, pero seguramente asta e kosnan genétiko bo por influensiá awendia. Tin sierto remedinan riba e merkado awendia ku por influensiá kosnan ei. Remedinan, bo a bisa ku nan yama nan peptiden awendia, por influensiá e bo programashon genétiko. Dus esei por sosodé ora ku bo ta haña e suku ta e ta kambia. Oke, laga nos bai na plachi tres un rato. Sigur no. Ku tambe ta un efekto di insulina resistensi ku tin di aber tambe ku e hormon estrogen, oestrogen, ku ta e tipikonan aki ta bou di insulina resistensia ta sosodé. I si nos bai na plachi kuater. Nos ta mira e e e vratanan aki, tampoco cu nos ta mira esaki hopi hende desaroya, nan ta bay kima nan etcetera, pero tambe ta un cos cu ta e insulina no ta funciona debidamente cu bo ta haya e tipo di ya skin tags manera nan ta yama nan aki, dus manera e tipo di fretnan aki ta bin door di esey. Nos tin na plachi. Ami a comprende cu nan ta yama nan wijze frat. Wijs? Wijze frat, si. No asina e bol, pero esunnan cu ta plat, bo sa, anto nan ta keda crece cu nan ta grawata. Nan ta yama nan wijze frat. Ok, pa bin atrobe riba e combina e cos e wratnan y e insulina y wratten, of sorry, y virus, y un par di virus cu ta conoci cu ta ocasiona wratten. Por ejemplo, papiloma virus, etcetera, ta crea wratten den e den e cuero. Anto bo tin ora bo bisa tin hende tin papiloma virus pero no ta e wrat. Pero tin hende tin insulina resistencia y papiloma virus anto e nan ta e wratnan. Dus casi nunca no ta un cos especificamente pero den e curpa semper ta un optelsom. Bo ta haña un, bo ta haña dos, bo ta haña tres e curpa no por wanta mas anto e ta saca e conan e ora ey. Dus hopi bia bo bay dokter Tanto ku e bo suku, si no bisa bo tin suku, pero nos tin ku lubida ku e kulpa ta un totalidat e ta, bo no ta, bo no por wak un kos so. Bo mester ta un diferente kos ta sosode den henter e kulpa ku tin di aber ku otro. I si nos kohe un malesa manera neuropatia, neuropati, kaminda ku bo ta haña ku e zenuwnan di e kulpa. no ta wòrdu alimentá debidamente, nan ta pèrdè gevoel, bo pia òf bo pia ta sinti kayente bou di dje òf kiko. E tin di haber ku e insulina resistensi, dus ku e insulina no ta funshoná debidamente òf ku asta un hende ta diabétiko, pero e ta bin sierto kos mas ta bien seka e ora ei, por ehemplo, bo a mester ku por tin un vírus, varicela zoster vírus por ehemplo, ku ta riba e zenuwstelsel. Bo a mester un hende ku ta haña Bell's palsy, parti kaminda bo ta haña ku e ta paralisá mitar banda etcetera tin haber ku un vírus pero tin haber tambe ku e sistema di nervio i e vírus gusta skonde òf tra afektá e sistema di nervio ke men por ehempel tambe ora ta haña growatashi regularmente etcetera e por ta algu viral den e sistema linfátiko. Si, anto dus e tipo tres, dus ta e Alzheimer, ku awendia nan ta yama, si, es kos ei, e tipo tres. Anto asina e tin diferente tipo di segun e insulina ta hunga un ròl ku el a bira ménos resistente pa e insulina, esei ta manifestá den diferente tipo di kos. Awor. Suku diabétiko ta un problema entre otro di lifestyle, estilo di bida. Manera bo papia awor i nos ta lanta mucha, nos ta haña e jusnan ku nos ta fe chikito. Nos fe chikito bo kurpa ta wòrdu eksponé na un ekseso di suku. Dus e lokal ku nos ta kome. Esei ta un kos ku nos mester bira konsiente di dje i ta un kos ku bo tin ku kambia e ora ei. Anto ta p'esei e kosnan ei, manera mi tata ta defunto tata ta bisa ke en pas deskanse, no ta bai pa loke bo ta hasi de bes en kuando. Ta bai pa loke bo ta hasi henter e momentonan tras di otro kontinuamente. Loke bo ta hasi de bes en kuando e kurpa por e por want'é. Entonces bo a bisa bo kome kiama esun di e e bo tin e kokada, bo tin esun otro tambe di di kolónan ei, sa ta kiama nan? E koi lechinan. Ah, koi lechi i bo tin tambe unu di pinda. Pan seiko. Pan seiko. Wak, si bo ta kome pan seiko. Tin tambe. Tin tentalaira. Tentalaira. Si bo ta kome kone regularmente, ta logicamente bo ta buska problema pa bo kurpa. Si bo ta kome once in the blue moon, E no ta problema, aunke ku dor ke ta suku e ta kousa un insulina blos den e kurpa. Dus teknikamente no ta bon pa kome nan. No ta bon. Pero ya, si ta un kobra de bes en kuando, aunke de bes en kuando e kaba por tin efekto. Dus pero mayoria be un kuenta ku bo ta haña presentá no ta pa loke bo hasi de bes en kuando, pero pa loke bo hasi mayoria di e tempu. Ya, esei ta bèrdat. Entonces ante kone nos tin ku wak den nos bida kiko ta e kone ku nos ta hasi un base diariamente. Aki nos ta mira un plachi ku e komplikashonnan ku bo por haña dor di suku. Entonces bo ta mira na kuantu kos e por kondusí E por kondusí na problema den sirkulashon di e pianan ku e adernan. Nos ta mira e por kondusí na efektonan riba e seleber ku asta un stroke ta posibel, atake kurason tambe ta paresido na stroke i bo ta mira problema di nir. Anto un otro kos ku ta sufri hopi dor di e suku ta e bista. Sí. Bista tambe ta un kos ku ta bai i bo wak bon awendia antes katarata por ehempel tabata un kos ku bo ta mira ora ta un malesa ku ora hende bira grandi pero tur e malesanan di hende grandi nan awendia bo ta mira nan fe den edat di sinkuenta etsetera bo ta mira ku un di e spesialismonan mas pidi mas amplio awendia ta oogarts. I aki na Kòrsou mes no tin lugá pa pone nan mas i no tin hende pa bai na e oka si bo ta mira ku masha hopi hende ta nan ku problema di katarata. Dus ta kere ku esei tin di aber ku e suku, e lifestyle ku ta pone ku e e lifestyle dus ku ta pone ku bo sistema ta bruha. Anto awendia sistema hormonal. Nos a mira ku hormonen, pa di promé ku tur kos, no tin nada den e kurpo ku no ta wòrdu influensiá dor di hormonen. E hasta manera mi a papia, insulina ta un hormoon, glucagon ta un hormoon, cortisol ta un hormoon, oestrogen ta un hormoon. Tanto kada hormoon ta un mensahero. Ja. Wanneer insulina mes ta un hormoon, e ta un mensahero, e tin ku e ta wòrdu produsí den e pánkreas, e tin ku bai un otro kaminda pa hiba un mensahe pa aktivá algu einan. Dus tur hormoon ta asina, e ta bai, e ta un mensahero, e ta bai anto e ta aktivá algu. Dus na un dado momento, aparte di e insulina resistentie, bo por krea resistencia pa mas hormoon tambe asina y cu ta wordo produci, pero ora nan yega caminda nan mester yega nan no ta e locual cu tin cu sosode no ta sosode door cu bo tin e sensitividad riba e receptor. E receptor ta e parti den e curpa cu tin cu ricibi e hormoon. Dus e insulina tin cu bini un caminda, tin un receptor, e ta click, anto awor e actividad ta cuminsa. Dus bo por tin aparte di e insulina resistencia, bo por tin tambe cu e receptor ta wordo influencia, dus cu e receptor a bira resistent. E ta un kos ku nos ta mira hopi den mundu hormonal, dus ku oestrogen, progesteron, ke tipo e problema ei, ku tin un problema ku e reseptor. Anto un otro problema ku nos ta mira awendia, tur kos ku drenta bo kurpa, e kurpa tin ku kualifik'el kiko e kos aki ta. Unda bo a bihinta algu den bo sistema, e kurpa ta bisa, hey, pa kiko e koki ta? E tin ku kualifik'é, anto a base di esei e ta wak kiko e ta hasi. Anto e ta kualifik'é a base di e referensia ku e tin. Ban bisa bo ta haña un metal den bo kurpa, e kurpa no tin e referensia ku e tin e metalnan einan organisá ku e sa, ah, ta un metal. No, e ta bai wak den e kosnan ku e tin, kiko e koki ta mas paresido na dje. Pa daba un ehèmpel asina nos tin amalgam, ta e metal ku nan tabata usa pa yena djente. Korekto. Den e kurpa e ta registrá e amalgam, epa, e koki parse e mineral zink. Oke, dus ke men ke amalgam e ta konfundiele ku zink, anto si bo ta haña amalgam hopi, e ta dado momento stòp di apsorbá zink, pasobra bo tin sufisiente amalgam ku e kurpa ta kere ku e ta zink. Dus na un dado momento bo ta haña kehonan ku tin di aber ku un defisiensia, un falta di zink. Anto dus e ora bo ta haña dus un keho ku totalmente, por ehemplo, e ta afektá bo huñanan, por ehemplo. Ja. Dus bo ta haña ku un keho ta manifestá un totalmente un otro kaminda e ora ei. Pero pa bin bèk riba e lifestyle, dus pa bo kambia òf pa bo influensiá sierto malesanan ku ta malesanan a base di estilo di bida ku Pasobra no tin remedi pa eseinan. Un remedi di suku, pa bon ke por ta, pa nesesario ke por ta, e no ta kura bo di e suku. E ta mantené bo suku na un sierto nivel. Un remedi di preshon no ta kura bo di e preshon. E ta mantené bo preshon na sierto nivel. Un alternativa e ta. Kon? Un alternativa e ta. No ke ta kura. Anta p'esei e idea a bini ku si bo tin un remedi di preshon bo tin keda usa pa rest di bo bida. Pasobra den e konsepto den medisina preshon no ta kambia, e ta keda asina. Entonces bo tin keda usa remedi pa rest di bo bida. Mas ken ke preshon bo ta mira serka tin hende ku un dado momento ta kambia nan lifestyle, ta usa kos natural, e preshon ta baha. Pero nan ta keda tende, no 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 bo tin ku sigui usa bo remedi. Anto tur e remedinan ei shonnan tur sin salta ni un. Tur tin konsekuensia i tur tin side effects. Si un si un ta un mediko mi a bisa bo ku un remedi no tin side effect, despensa mi pero ta gaña ta gaña. Korekto. Por ta ta bisa bo e pa bo us'el pa ku mas konfiansa a loke sea, ok, pero tur remedi tin side effect. Anto asta awendia Bo ta haña kombinashon di remedi pa kubri e side effect ku un remedi lo tin. Anto un kos ku a bira masha popular awendia un remedi asina ta e remedi stomanan ei, e zòlnan ei, pantoprazòl, kikozòl, talzòl. Tur ora bo ta usa sierto remedi, e remedinan ta afektá e zuur den e stoma, e asides, dus nan ta na bo e remedi ei. Ku tur rason pa evitá ku bo ta haña e problema di e zuur di stoma. Pero pa bo realisá ku e no ta kura nada di e kosnan, e no ta kura, nan ta yuda manehá e síntomanan. Anto p'esei ta ku e lifestyle bo no tin remedi p'e ta kambia, bo tin ku kambi'el pa bo logra algu. Pues un nos ta papia di insulina, pero tin un otro hormoon mas ku tambe ta un ròl importante den asuntu di suka, esei ta glucagon. Glucagon tambe ta wòrdu produsí pa e pankreas, alfa sèle eiland van Langerhans, dus esei ta produsí e glucagon. E glucagon ta nesesario pa ora ku e suku ta abou, E glucagon ta sòrg pa un release pa e kurpa aktivá mas glucose. E glucose ta wòrdu wardá den e igra. Dus e igra ta e store kaminda ta warda tur kos. No ta glucose so ta warda den e igra, ta warda vitamina B diesdos, hero, diferente kos ta wòrdu wardá den e igra. So e igra ta un ròl masha masha importante, e igra ta nos refineria. Dus e glucagon tambe ta un ròl importante den e nivel di suku. Dus eigenlijk lo mester asina ku ora nan bai test bo, nan no test bo insulina so, pero nan tin ku test tambe bo glucagon pa wak kon e ta ku esei, pa asina kontribuí mas na un desaroyo pa yuda mantené e suku mas mihó. I loke mi a ripará ku años, esei ta e benefisio ora bo tin tantu aña ta traha asina. Cumpliendo 45 aña, yegando bo edad den práctica, ta asina cu bo ta mira cierto hende, mi tin beneficio cu mi tin hendenan den mi den praktijk cu mi a mira dies aña pasá, cu hasta cu mi a mira binti aña pasá, cu mi ta mira ainda. Pasobra mi focus un rato riba hende muhé, mi ta mira hende muhé, nan nan ta bai bon, nan ta yega den e parti di e perimenopausa, menopausa, nan ta desaroyá suku, por ehemplo, anto nan ta sigui bai na un dado momento den ta e menopausa, bo ta mira ku e suku ta subi drástikamente. Nan ta bati bo ku tur sorti remedi, pero e suku no ta baha. Pasobra e problema no ta e insulina so, ta henter e estado, hormona ta hunga un ròl, anto bo ta mira nan ta yega un sierto edat, sinku, seis aña despues, taps, e suku ta baha, preshon ta baha, etcetera. Esun kos nos ta mira ku kolesteròl. Bo ta bin e kolesteròl ta subi, en dado momento bo no ta kome nada di vèt, ma bo ta bebe bo remedi, pero e kolesteròl no ta baha dje fásil. Pasobra un kolesteròl ta nesesario pa e kurpa por traha e hormonanan kuné. Dus ke men si bo hormonanan no ta adekuá, e kurpa ta halsa e nivel di kolesteròl pa duna bo e kolesteròl nesesario pa bo kurpa por traha hormona kuné. Awor a bin un meta òf nan a bin ku un teoria ku un dado momento ku e kolesteròl ta na bo problema, na bo atake di kurason etsetera. Tin mas i mas research ku ta demostrando ku esei no ta e kaso, ku e kolesteròl ta bira haltu dor ku bo hormona ta abou. Dus henter e pone ta desaroyando pero mundo médiko ta un mundo ku no ta kambia rápidamente. Pa manera ora un kos bo a bisa ku un remedi wòrdu deskubrí mes, anto pa e yega den e práktika di huisarts por pasa un binti aña. Ta meskos ku foliumzuur ku a resultá ku hende muhé na estado mester usa foliumzuur etcetera pa e asuntu di e open rug. Te ora ku e por a wòrdu deskubrí a dura binti aña promé ku el a bai wòrdu preskribí. Dus asina e vertraging e e bo ta mira den medisina dor ku ta un sistema hopi star, hopi strak i no ta kambia fásil. Pasobra tur kos mester ta pruebá, tur kos mester tal etcetera. I asta kosnan ku tabata traha, ku tabata funshoná, ku nos grandinan tabata hasi regularmente no ta wòrdu hasí mas. Anto un kos djis pa menshoná algu otro ora ei, bichi. Sí, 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 bichi. Tur dos be pa aña, bo no tabata haña antes purgashi be pa bichi? Sí, sí, sí. Sí. Awor keda ken ta hasi kos ei? Niun hende ta hasi kos ei mas. Niun mucha no ta hasi kos ei mas. Anto, shownan, Rita. Parasitanan ta yama nan. Exactamente. Bo sa cu un criatura ora ta chikito por haña epilepsia a base di parasita of bichi? E ta posibel i ta bewezen. Dus no ta koku un hende ta bisa ku ta koe kèns mi ta papia ta ku medisina natural. No, e medisina ta demostrá ku bo paña bichi anto bo ta haña epilepsia. Ta Gaña. p'esei nos mayornan ta tin antes ku kada tada tempu nos tabata haña e kosnan ei i awor aki kasi mi kisa kasi niun hende ta hasi koi mas, nos mes ora nos bira grandi nos no ta tuma e kos ei mas i dus e ta asina popular ku tin remedi pa bichi na botika ku nan no ta dje desimportante ei ku bo por bai kon kumpra na receptuur bo no tin no di mete resèpt bo no tin no di nada anto e remedinan ei kosta kasi nada. No, Pasobra correcto. e ta wòrdu konsiderá importante, ma ta garantisá bo si ta importante ku nan ta realisá kiko ta, pasobra e ta kosta dies be mas tantu. Awel, sí, sí. Awel, um, eh, ja, Yadira ta puntra ta na unda bo por haña prugashi riba Hulanda aki. Ja, Yadira. Kalke apotek bo ta bai bo ta haña e remedi ei, pasobra no ta un purgashi nesesariamente, e ta un ontwormingskuur Bo ta pidi ora ei. Sí, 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 sigur, sigur. René, ainda bo ta falta dos, dos plachi mas? Ah, esei ta di mi mes, mand'é djis pa show. Sí. Ke men dia dia binti, eh, no, esaki ta kos bieu, dia binti Ta ocho. kos bieu, dia binti, ah, dos, tres aña pasá. Sí, korekto. Sí. Anto tin esaki. Aha, esaki ta un buki ku toevallig ayera mi ta den, mi a bai den mi boekenkast pa mira e buki aki. E The 30 Day Diabetes Cure. Dus ta un buki ku un dòkter a skibi i ta beweer, e ta afirmá i tin kasonan tambe registrá ku esei, ku den 30 dia un hende por cura nan diabetico. Awor bo tin diferente tipo di diabetico, bo mende? Diferente uso di remedi cu tin hende ta usa, etcetera. Dus tur esei nan tin cu wak, pero basicamente bo por curele, pero haci abou di guia si no bay tira para riba bo mes, etcetera. Pasobra importante ta pa bo ta midi tambe pa bo sa kico y por mira e efecto di locual cu bo ta haci. E kaso aki, e buki aki ta bai mas tantu riba e dieta so ku hende tin ku hasi. Dus en bèrdat awendia de laatste un kos ku nos ta usa, de laatste un produkto prosesá ta kontené suku. E no ta realisá esei, pero bo mayones tin suku aden, bo ketchup tin suku aden, bo mustard tin suku aden. Tur kos tin suka den. Dus, bo tin ku bai wak tur e tipo di kosnan ei. Anto un kos ku bo tin ku kuma sa hasi, anto mi ta komprondé pasobra awendia no tin kasi nada mas ku nos no por hasi, pasobra tur kos ta kuminda prosesá. Prosesá, e industria ta basá riba produkshon. Dus tur kos ta proses, proses, prosesá pa bende mas pa hende bay come mas di djente. Tur e producto procesa nan ey ta productonan cu e curpa no por tolera bon. Bo tin cu wak e curpa humano gewoon a base di cu. Anto ta recomenda pa despues di cada tanto tempo bo tuma un prugashi asina ey pa limpia e curpa of of esey no ta yuda cu e e E kurpa mes por traha su insulina. E ta bon si pa no manera nos mayornan tabata hasi antes, dos bes pa aña nos tabata haña e limpiesa ei. Dus dos bes pa aña ta bon pa hasi un limpiesa i tambe pa hasi un ontwormingskuur pa eliminá bichi. I kòrda bon no, awendia Nos ta mira hopi hende vooral den un pais manera Hulanda nos tin e animalnan den kas. Si tin animal mayoria bes bo por haña ku tin parásito. Te mi ta traha na Hulanda ta registrá mas parásito, mas worm na Hulanda ku aki na Kòrsou òf na Aruba. Dus dor ku aynan nos tin animalnan den kas, animalnan ta drumi den kama etcetera e nan ta hopi bon bisa basta intim ku animalnan awendia etcetera. Bo nada malo den e kos ei. Pero bo tin ku kòrda ku bo chèns pa haña parásitonan ta oumentá i bira mas grandi. Dus ta bon, ta bon pa dus i e animalnan mes nan ta bisa bo pa ontworm nan kada tantu tempu. Dus bo ta kere ta bon dus pa nos mes tambe tuma un ontwormingskuur. Dus e asuntu di suku aki ta un proseso di konsientishas Konsientisashon, unda nos tin ku bira konsiente di nos lifestyle. Loke mi ta bisa nan, por ehemplo, pa si bo ke hasi algu, Kuminsá na kome mitar di e kantidat di kuminda ku bo ta kome te awor aki. Pues esei ta e parti mas fásil pasobra bo bai tene kuenta ku kiko midi kiko, pisa kiko, etsetera. Djis kome mitar di loke bo ta kome. Entonces si bo ta kome na modo di papia dos tenchi pan mainta, kome un. Poko manera bo ta kome un tayo kompleto, kome mitar. Anto ya kaba dor di e voeding ei, e halvering di bo kuminda, bo ta haña ku e produkshon di insulina ta kuminsá baha, ke ku no tin mester produsí tantu insulina asina. Tur e tussendoortjesnan, zoetigheden, eliminá nan. I vooral, vooral e líkidonan ku nos ta tuma. E, e, sigur. Sigur, sigur. René, promé ku bo sigui, mi tin, mi tin Yadira Beers na telefòn. Anto Yadira Beers kier a kompartí algu ku nos televidentesnan. Yadira, bonochi. Ora, ora, mi e telefòn ta manera masha abou. No, bo telefòn ta abou. Bo telefòn ta abou. Yadira, bo ta tende, bo skucha mi? No, bo stèm ta hopi abou, Yadira. Wara mi, wara mi. Ah, awor. Awor sí. Yadira, Ok. kiko bo ker a kompartí ku nos televidentesnan? Na promé lugar, dòkter, un saludo. Fe Hulanda den friu aki. Nos ta ei, nos ta on, dòkter. E ta skuchando bo. Babo babo televishon. Anto mi computer. Dokter, anto mi kier a splika tambe, mi ta masha kontentu di por a drenta den kontakt ku bo pa bo pa bo yuda un hende ku mi konosé ku ta sintiendo awor aki ta bayendo hopi dilanti dokter. Mi ta gradisí bo. E ta bisando mi ku e ta bai hopi dilanti, e ta kana, e ta sintié bon. Dus mi ta gradisí bo. Ki ken e persona ta di bo, Yadira? Mira aki, Rita Aha. ta mi madrina. Mata he yega kuminda i ma bon tardi kla. Anto, bo por a splika nos televidentesnan kiko bo madrina tabata sinti ku el a yega serka René? Ai, e tin, e ta na bis'é ke tin ku bai laba nier, spoel nier, na bis'é ke tin kiko, ke tin, pero nada, ora e sa ke dòkter ta skeptiko, e por a kana. E ta sinta tur dia, tur dia e ta sinta na mesa, anto mi sa madrina lanta kana, lanta bo kana. Ora ke el a yega serka dòkter, ke el a bel mi, asta ora den ta outo, nan di ku yu dinka su pia den outo. Ja. No, ora ku Martina bin bisa mi, mi iha awoki mi ta ba auto ku speed. E ta bafia auto ku speed awoki. No wini di mi siu de. Gaya, gaya. Sí, e ta René, kana den kas, e ta para la batayo. Sí, e ta masha kontentu mes. René, ta kiko bo hasi ke ke madrina ki yu? A bes mi a bisa madrina, yega kuminda, anto bisa René i dòkter pa mi, Cuminda tin na nan, nada mas. Oye, no, bra, brasa ku ku kurason, ta bo mes tin ku hasié ora bo yega. Of ora Nene yega Hulanda. Gracias. Ere, bo ni mes a entrevisté. Mi mes a entrevisté pa bo. Ay, ay, ay. Rene, bo a keda keto wo. E boca callá Sí, no entra sí, boca. sí, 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 sí. No, No, lo, Yadira, danki, danki pa compartí ku nos. Ke mi ta contento ku ta bayendo hopi bon ku bo madrina. Sí. Anto, um, eh, ja, sigui, sigui volg no, René ta bay duna bo feedback. Ah, wel bon. Oké, Bon, schat. bon siman, Danki, mi Lucy. amor, dokter. Tende Tur ya, kos bon Dardo, amor. Dardo. Danki, mi amor, dokter. Mm -mm. Ata baina, ki problema. Loke ta pasa ta ku bo ta haña hopi hende ku tin ora ku no ta wòrdu alimentá òf no ta haña debido alimentashon. Por ehemplo, en general hopi hende ta gefocus riba uso di vitamina i riba mineral etcetera, lubidando ku. E absorbashon di e vitamina i mineralnan tin ora no ta shen shen, tin ora por ta binti, 30% so ta wòrdu absorbá. Pero tin un teoria skondí tras di esei ku e kos mas importante pa e kurpa humano di e nutrishonnan ta proteina, eiwitten. Eiwitten ta e bouwstoffen, etcetera. Si no tin eiwitten, no ta importa cuanto vitamina cu mineral cu bo ta tuma, e no por ta efectivo. Bo mester di e bouwstoffen. Dus fundamentalmente, por ejemplo, ta hende cu ta malo door di simplemente zorg pa e haya e eiwittennan necesario, anto di mes ora e mineralnan ta bira mas efectivo, e vitaminanan cu e ta usa ta bira mas efectivo. Dus esey ta stap uno. E di dos, loke ta sosode ta, ban bisa si bo koe un hende mes ku tin un problema ku nir ku mester bai, supuestamente bai dialisá, di kual nos tin diferente ta kana rònt akinan. Korekto. Loke ta pasa ta ku na un dado momento nan ta konstatá, epa, shon, bo nir filterfunctie ta abou. Oké? Kuminsá kuida. Bebe awa, ok. Pero nan kinan ta hasi bin bek aki tantu tempu pa bolbe teste. Bolbe teste te ora e baha. Dus no ta sosode nada pa desaroyá e e e nir ei pa e no desaroyá para bira asina malu. Mesun kon ku suku, nos ta konstatá, epa, bo ta prediabétiko, Pero pasá bin bek aki un par di luna nos ta wak atrobe. Dus atrobe anto ora bo bira su diabétiko e ora bo ta haña e remedi. Dus atrobe pa hendenan komprendé bon tur kos ta basá ariba ora ku bo haña síntoma ku nos ta bai kontrolá e síntoma. Esei ta loke e remedi ta hasi, e ta kontrolá e síntoma. I esei ta bon pa e hendenan realisá atrobe. No ta bisa ku ta kontra uso di remedi, nadie pone, pero e remedinan entonces no ta hasi nada mas ku kontrolá e síntoma. Dus pa bo eliminá e síntoma bo mester bai na kiko ta kousa e síntoma. Sí. Sí. Dus un hende tin, eh, ta, eh, por ejemplo, insulina resistent, e no tin suco ainda necesario, pero ya caba tin problema cu e pianan, ya caba te, e, e no por, e nervionan no ta funciona debidamente, etcetera. Dus e no por dirigi e pia manera e ke. Dus e mensahe di e cabes cu ta bay na e pia no ta yega. Dus, dus ora e, e no tin suco ainda, pero e tin insulina resistencia. Anto ora e insulina resistencia bo por cura. Insulina resistencia bo por cambia. Insulina resistencia ta encerrado e ora ei cu manera bisa caba bo tin bai cambia bo estilo di bida. Manera nos a mira caba zorg pa bai un nutricion adecua, anto zorg pa bo come mitar di loke bo ta come pasobra nos como ser humano ta cuminsa ta ta come demasiado. Ta bai ta mas barata pa bo mantene un cabai cu un hende. Ja, sigur, sigur. Dus, uh, esei mi bo biba bo so ku bo tin un kabai ku bo tin un hende, pasobra e kabai ta sali mas barata. René, René, no busca mi boca, ma comportami masha bon mucho, we. Dus, so, lage nos lage le te inan. Ok, maar dat zo. No, pero actually, pa mantener un kabai ta sali mas barata ku mantener un hende. Oca manera, dus esei ta importante pa realisá tambe, un kabai ta kome ménos ku un hende, ku tantu múskulo ku un kabai tin, e ta kome ménos ku un hende, e ta kome mas simpel ku un hende. Nos komo hende ta kome delastro un ko, anto asina mes nos tin problema ku múskulo, nos tin problema ku tal, ku yen di kos. Anto loke ta bai atras serka nos hopi bia ta e digestion, e sistema di digerí. Òf bo tin ku haña ku bo ta haña sierto animal ku por digerí tur kos. Pone un baka tin mester kuater stoma pa e por digerí tur e kumindanan. Ja. Ta tres animal tin riba e mundu aki ku ta kome tur kos. Porko, chaka i hende. E tres ta kome tur kos. Porko, chaka i hende. No, ami si no, no tur kos. No, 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 sacamos afó. René, sacamos afó. A mí no, mi no come tur kos. No, que me, a que me abo ta come cerebro di macaco ku tur e kone ei. Si lo ta necesario, bou di cierto circunstancia por ta. Mi por bisa adelantá pasobra bo sa den ki bo paña bo. Ja. Pero mi ke men normalmente si no por bai come, no. No. Pero nos como hende, nos ta come demasiado, anto nos ta come tambe demasiado cos combiná. Ja. Bo nos ta brua tur cos den otro, bo ta mira hende ta bai, por ejemplo, un buffet, ta come un bol di cuminda, anto ta come tur cos mesora. Siendo ku bo tin ku siña ku eigenlijk bo tin ku kome promé, bo tin ku kome bo proteinanan. Despues bo Proteína ta webu, tòg? Webu, karni, piská, etcetera, ki tipo di kos. Esei ta esun ku bo tin ku kome promé, despues bo ta kome bo bèrdura, anto despues bo ta kome e karbohidrato. So e karbohidrato ta esun ku ta keda ménos largu den e stoma. Entonces si bo kome promé, anto despues bo kome e karni, e karbohidrato ta wanta e karni aden, anto esei ta problema ku ta krea ku nos ta haña problema di gas. E flatulencia, dus ku bo ta pasa gas, ku bo ta sinti e buik rommelingennan, ku e gas ta kore den barika, ta e volgorde den kual bo ta kome bo kuminda ta robes, anto tin ora tambe e kantidat di kuminda ku nos ta kome. Dus esei ta e kos. Bo mes ta dor di sirkunstansia mi a biba sinku aña na Italia, anto mi a ripará ku e italianonan tabata yama hopi estranhero, nan ta yama nan barbar. Dor di e forma ku nan tabata kome. Por ehempel, mi mes un bia a kome un pasta, anto el a bin ku un salada, ma gewoon ku e salada tir'é den e pasta bruto ku kome asina. Mira ki ta un krimen ku nan por a mata mi na mesa ei. Pasobra nan ke men no, bo tin ku kome e salada promé despues e pasta. Bo no por brua nan kome. Asina nan tin hende ku nan ku des italianonan ta masha masha hopi zuiver riba nan kuminda i nan sistema di kome, e zeta ku nan ta usa etcetera, tur e tipikonan ei. Pero ya. Papiando di italianonan tambe Rene, ta nan ta e poblacion cu tin menos colesterol vanwege e zeta di olijfi. Yes. Anto tur e pone ta contradeci e teorianan cu nos ta tende. Awor e poco mi la yama cu mi no acorda manda e plachi mi no haña cu colesterol. E hendenan cu tin colesterol halto Nan a hasi un onderzoek a resultá ku e hende ku ta tin kolesterol haltu ta esunnan ku a biba mas largu. Ta téknikamente bo ta wòrdu siña bo tin kolesterol haltu bo ta muri, bo ta ada ta sera, bo ta haña kurason, bo ta haña tòrno, bo ta haña kiko. Sí, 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 sí. Ami konosé un hende ku tin kolesterol, pero e di ku dòkter, ami no ke niun remedi, lag'é asina. Lag'é asina. E tin sinku aña ta bida masha trankil di dje ku su kolesterol, sin bebe remedi. Esei ta e kos fastioso pasobra nos ta wòrdu siñá, ah, bo tin kolesterol, dus bo mester usa statina, dus remedi pa baha e kolesterol. Awor, e remedi mas preskribí na mundu e statina ta remedi pa baha kolesterol. Awor, lógikamente, si bo tin un negoshi, anto bo ta produsí e remedi ku ta wòrdu produsí mas tantu usá na mundu, bo ta kere ku bo ta bai sinta rilèks anto laga nan bin ku teoria ku esei no ta bálido? No, nan ta bai bin kuné. Boso ta ta sèn nan a pèrdè ku bo asina ei. Anto tin onderzoek kaba, i p'esei mi ta reta tur hende ku ta bisa ku ta koe kèns ta papia, ku tin onderzoek, research kaba ku ta demostrá ku kolesteròl ta subi ora ku bo tin un problema hormonal. Ku bo tin problema ku kolesteròl, bo tin ku wak bo schildklierfunctie i e leverfunctie. Anto ta e lever ta esun e órgano involukrá pa digerí e proteinanan. E eiwitnan. Por p'esei ora ku e lever no ta hasi su trabou, bo ta mira ku bo tin bo urina ta bai skuma ku bo ta haña proteina den bo urina. Bisa bo si, ah, bo tin proteina den bo urina, esei bo urina ta skuma, si, bebe mas awa. Pero ta e igra no ta hasiendo su trabou debidamente, dor di esei e nier ta haña tin ku saka mas kos for di sistema, dus bo ta haña bo ku e nier ta hasi mas problema. Bo tin e mesun kos ku bo ta haña ora bo tin urinezuur. E urinezuur, ácido úrico, tambe no, no come carne, no come kiko, no come tòr, no come tal. Pero ta e igra no ta hasi su trabou. Anto e ácido úrico atrobe ta un manera di e kurpa di defendé su mes. Pasobra e kurpa, kòrda bon, e kurpa ta traha pa sobrebibí bou di tur sirkunstansia. Dus ta p'esei bo ta haña ácido úrico, e ta pone mas leu posibel di e kurason. Dus ta kuminsá na pia. Ja. Tur e órgano, e sistema di e kurpa ta basá pa mantené e kurpa na bida. Anto, a base di esei e ta depositá sierto kos, sierto kaminda ke no por deshasí di dje. Ta meskos ku e verkalking ku nos ta papia di dje tambe. Sí. E problema ku verkalking ta dikon bo kurpa no ta apsorbá kalki. Dikon bo ta haba ku verkalking? E ta un kos nos ta mirando den mas i mas. Ta malesa por desaroyando mas i mas. Sí. E absorbashon di kalki no ta depende di kuantu kalki bo ta bebe, no ta depende di vitamina D ku kiko bo ta usa, ku awendia ta hende vitamina D ku K ku tòrno ta bolbe, e ta un problema hormonal. Pa e kalki wòrdu absorbá. Bo mester di dos hormoon ku ta paratiroid hormoon i kalsitonina ku ta wòrdu getèst, ku por wòrdu getèst via sanger. Mi ta garantisa bo, di tur hende ei for ku tin problema ku kalki, si ka niun nan no tèst e paratiroid hormoon ni e kalsitonina. No. Nan tin awendia si no, bo mester tuma vitamina D, nan ta tèst e vitamina D. Pero ta e paratiroid hormoon i e kalsitonina ta un ròl masha importante den e apsorbashon di kalki. Pasobra e problema ta ku bo kalki no ta wòrdu apsorbá. Awor mi ta na bo kalki, mi ta nabi ku vitamina D, ku kiko etcetera. Pero si e hormonnan no ta wòrdu produsí, e kalki no ta wòrdu apsorbá. Ke men mas kalki bo bai usa, ta mas bo ta kontribuí na e proseso di verkalking. Ja. Awor René, akinanan Ana ta bisa Dòkter Martina, awor mi ke sa si un hende no tin galblaas e mester usa sierto kuminda. E galblaas ta un, un verlengstuk di e igra. Ja. E igra humano ta e organo mas fuerte ku nos tin ku por wanta mas virus, mas infekshon, loke sea, e igra tin e forsa pa wanta esei. I asta nan a bin hasi sierto berekeningennan in vitro etcetera ku sèl ku nan a bin determiná ku un hende su igra lo por biba Bo bai mei pa doshen aña. No tin niun otro parti den e kurpo ku bo bai mei pa doshen aña, e igro eksklusivamente. Esei ta influensiá bo idea kon fuerte e igro ta. Awor e galblaas no ta hasi nada, nada mas ku e igra ta produsí e gal, e igra ta produsí e gal, e ta ward'é den e galblaas te ora ku bo kome ku e tin mester ta nesesario pa e kurpa por digerí e vet etcetera entre otro debidamente. Anto ora e galblaas ta mand'é den e tripa, pero e igra ta esun ku a produsié. Entonces si bo pèrdè bo galblaas pa kalke motibo di infekshon òf piedra òf loke sea, konta riba ku tin un problema ku e igra. Dus anto ora e ta bira importante pa keda na e kontesta, dus kiko mester kome òf etcetera. Dus dor ku ora bo no tin e galblaas mas, e gal ku ta nesesario pa eliminá pa digerí vèt no ta wòrdu, e ta wòrdu produsí ainda pero e no ta wardá den e galblaas sino e ir ta bent'é pa loko den e tripa. Dus ta importante e ora ei ku no tin galblaas baha man na kos vèt en general pero baha man tambe na kantidat di e kuminda ku bo ta kome. Pasobra bo paña asta ku e tin problema ku galblaas òf nan a pèrdè galblaas ku un holó di kuminda hasá so por aktivá i kousa e náusea. Dus bo tin ku wak e kantidat ku bo ta kome, bo tin ku wak tambe e kumindanan ku bo ta kome, e vèt. Anto ta bon pa salta un kuminda de bes en kuando, dus e intermittent fasting, dus salta un kuminda de bes en kuando ta yuda na e produkshon di e e proseso di digestion. Ja, m'a komprondé. Um, aki Nana Yadira ta puntra si ta bon pa bebe te di kolesterol dos bia of tres bia pa luna. Ta kua te esei? Awor te esei te kos. A mi sa Bon, ta pasobra ta depende ta e te ku nan a kombiná un te spesial pa kolesterol, dus ta un te ku lo ta traha riba e igra of ta traha riba sierto organo etcetera. Dus en general E no ta un té necesariamente pa colesterol, dus e ta un té dus pa vet afbraak of loke sea. Mi ta kere dos bes pa pa luna no ta no ta problema. Ja. Aki na Ana ta bisa m'a tende vermijd uien, spinazie, koolsoorten, chocola, koffie en eieren. Pero Pasobra eieren. nan ta ocasiona e problema di e gas, dus koffie tambe ta ocasiona parti den. Dus p'esei mi ta bisa dus Wak e kantidat primordialmente ku bo ta kome, anto e kombinashon ku bo ta kome. Ban bisa bo ta kome un bia un kok ku siboyo, no kome sùlt ku siboyo ku kiko ku tal etsetera. Dus e kombinashon ta bai hasi e ròl. Dus en bèrdat ta bon pa evitá e kone òf kome nan drástiko i no kombiná ku otro. Ya. Oké, René, mirando na e orario, René, mi ta kere bo tambe ta papiando di kome, bo tambe tin ku be kome. Dus, No, awe mi no come ainda ni ayera. Mi tene Eso un sí. vaste dag ayera. Ok, Pa- ok. Sí, no, de vez en cuando ta importante pa sa bo wanta. E kone tin ora ta fastioso, ta lubida mes di comemento tin ora bo yega cierto camino, ta wou ku bo acorda mi atrobe bo daña asunto pasobra bo acorda ku mi sa bay come. I ta bon, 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 sin pensa riba cuminda. Ewel, bo ta dal dos glas di awa kere ku ta bon shake ba dal. Daña bo mes atrobe. No, awe, awe dia, awe, awe dia ta dia di, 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 awe ta djaluna ta bonche, no? Awe ta dia bonche kora. Ok, si, bonchi kòrá. Pasobra bonchi kòrá en general nan ta bisa dus ora ku aki nan na Kòrsou nos ta kome e bonchi ku suku, anto e kombinashon ei ta pone ku bo ta desaroyá gas. Si bo no usa ménos suku posibel e ta baha e gas en general, pero en general ta asina dor ku e bonchi ta eiwit, proteina, e tin tuma mas tempu pa digerí, dus den e igra anto esei tambe si e digestion No ta shen shen ta pone ku bo ta haña gas. Ok, ok. Ja, helaas, aki banda nan no tin bonchi kòrá aki banda nan, dus tin bonchi kòrá aki banda. Dus lamentablemente. René. E Surinaamse winkelsnan ei toch? Of No, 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 mes tin ku be kushiné ora ei. Ah, sí, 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 sí. Bo tin pressure cooker? Kon bo laga? Tin Ah, pressure klaar anto. Awel sí, ke mende, pero no bonchi mas pa awe. Mi ta kla pa awe kaba. Bo mande ke mende. Seke, Mi seke ta kòrda, por. ta kòrda tempu di, bon, tem, mi tempu ta bastante, bastante mas yòn. 60 aña pasá na ku mi mama, por ehempel, ta pone e bonchi muha un dia promé, etcetera. Ke pone e tempu ku no ta tin pressure cooker ainda. Sí, sí. Mhm. Korekto, ta asina ku ta bai, bèrdat. Bo ta pone bo eh, fe dia promé. Despues ku ta tin pressure cooker a bira mas fásil pasobra bo ta pone den un pressure cooker anto ta steam bo ta akustumá ku e zonido di e pressure cooker ta fluit etcetera pero awendia hopi tempu sin tende ku niun kaminda segun mi nan ta usa pressure cooker mema. No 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 ami si tin mi pressure cooker wantá. Mi si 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 si. Guardá sin ta usa. No, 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 mi sa us'ele de bes en cuando, bo sa manera pa un mi rabu di baca, sa djis dale un stot, ya e, e, e ta bira moli, keseinan. No, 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 sigur, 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 sigur. Blanca bonochi, red kidney, ri, Rita of di bleki. Ya, bo sa, mi ta purba evita e koi bleki nei. Awor e Rene kabe papia e konan prosesá, e konan konservá nei, mi ta purba di evitá. Evitá nan. Yoski! Yoski a manda kurason, mi tambe ta manda kurason pa bo Yoski. Tremendo programa ayera. M'a keda masha kontentu. Masha kontentu ku bosan ta ta den programa. Sigur sigur. Rene, mi kier a yama bo un bia mas. Danki. Danki ku bo ta tei den Pika Pika ku un sita pa bo salú, pasobra Manera bo mes a, manera bo mes ta bisa, si bo cuida, bo curpa ta manda bo factura. Dus. Exactamente, anto manera mi tata ta bisa, zorg pa bo cuida pasobra si no bo ta un factura cu bo no por paga. Awel si, anto, anto mas, mas ainda, mas ainda con Tweede Kamer ke bini ku ta te ku setenta aña bo tin magi biba o ta ochenta aña. Sí! Ta kens nan ta. No, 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 awor ta nan ta bepaal kuantu sí, no, pasobra si no bo ta disfrutá muchu di bo penshun, no. Ay. Tampoko no ta bon, nunka no ta bon. No, Nunka no. no ta bon. Ma René, danki un bia mas, un bon siman. Anto kòrda kuida e man ei. Te otro siman nos lo papia ki tema, ki, kiko nos ta papia otro siman Sí. dja Dios su poder. Asina Bon? bo haña e informashon i laga mi sa ku nos por wak si ta prepar'é si òf no. Bon? Ok. Bon, Anyway, bon. un placer pa ta ku bo etcetera atrobe, aunke ta djaleu. Pasobra mi sa ki dia bo ta yega aki banda. Ami ta taya banda kaba, awor ta bo beurt. Ah, bon, ok. Awor si, bin Italia un rato, ke mehor ta mas cerca. Ja, ja. Bon, meneer ke men, no, un bia mas danki. Anto nos ta keep, keep in touch. Bon, ok. Sí. Shonan tur, danki un bia mas ku bo ta ta huntu ku nos ku Rene Martina awenochi un sita pa bo salú. Anto mi kier a kòrda bo ku mañan anochi nos tin Glenn Tram ku eigen pad. Bo mesa Tram Glenn ku su temanan kontroversial pero ku ta on on sende sende. Awèl nos ta topa mañan anochi atrobe den Pika Pika ku eigen pad. Danki mi amoresnan, danki bosan tur ta tei.